ผมติดทุกสิ่งที่ ความชั่วที่มนุษย์มี 20 ปีที่ผ่านมา ผมพยายามเป็นคริสเตียนที่ดี ผมก็พยายามแล้วก็เลิกไม่ได้ จนสุดท้ายผมไปรับไฟที่อาจารย์หมอ อาจารย์หมอวางมือผม ขอบคุณพระเจ้า เอ้ย เสียงใครเนี่ย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ดา อาจารย์หมอ อาจารย์ครูเอก อาจารย์หน่อย อาจารย์วีระ อาจารย์ฝน อาจารย์ปลา และอาจารย์โน้ต แล้วก็คุณพ่อประหลัดด้วย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 ที่ผมได้มางานฟื้นฟูของอาจารย์หมอเป็นครั้งที่ 7 แล้ว แล้วก็ ผมเป็นคนม้งอยู่ ผมอยู่ที่น่าน ให้โอกาสให้เวลาผมด้วยนะ ที่ขึ้นมาก็ ผมอยากจะมาขอบคุณอาจารย์หมอ อาจารย์ดา สำหรับคนชนเผ่าม้ง แล้วก็ชนเผ่าทั้งหมดที่อยู่ในโลกนี้นะครับ ผมมีพี่น้องอยู่ที่มินนิโซตา ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับเขา แล้วก็พี่น้องม้งอยู่ที่จังหวัดตาก อยู่ในสายของอาจารย์โน้ต แล้วก็ทางเชียงใหม่ แล้วก็ที่นี่นะครับ ผมอยู่นีวาย ผมอยากจะมาขอบคุณนะครับ ขอบคุณอาจารย์ดา แล้วอาจารย์ดากับอาจารย์ เอาใหม่ อาจารย์หมอ อาจารย์ดา เมื่อผมเป็นคริสเตียนมาแล้ว 20 ปี 20 ปีที่ผ่านมา ผมพยายามเป็นคริสเตียนที่ดี แต่ผมทำไม่ได้ ผมพยายาม พี่น้องที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้ ผมก็ไปโบสถ์เขาแล้ว ผมพยายามที่จะเป็นคริสเตียนที่ดี แต่ก็ทำไม่ได้ คลิปของอาจารย์หมอขึ้นมา ผมก็เชื่อว่าไฟของพระเจ้าจะช่วยผมได้ ผมติดทุกสิ่งที่ความชั่วที่มนุษย์มี ทะเลาะวิวาท กินเหล้ากินยา ผมมีแฟนครั้งละสี่คนห้าคน ผมก็พยายามแล้วก็เลิกไม่ได้ จนสุดท้ายผมไปรับไฟที่อาจารย์หมอ อาจารย์หมอวางมือผม หลังจากนั้นทุกสิ่งเหล่านี้ก็เปลี่ยนไป แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ก็ผมอยากจะให้กำลังใจอาจารย์หมอและอาจารย์ดา ว่าคนม้งและคนชนเผ่าที่อยู่ที่นี่ ขอบคุณ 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 Kuv zoo siab uas nej los saib qhov lus qhuab qhia lus pov thawj no tau tag lawm. Kuv ntseeg hais tias koj xav los ua Vajtswv lub me nyuam. Vajtswv muaj tiag, Vajtswv tau tsim lub ntuj thiab ntiaj teb, nws tau tsim koj thiab nws tau tsim kuv. Peb tsis yog los ntawm liab, Vajtswv tsim peb kom peb txawj xav, peb muaj kev hlub thiab paub tias yam twg yam zoo, yam tsis zoo. Tsiaj tsis paub yam peb, tsiaj ua dav hlau tsis tau. Vajtswv yog tus tsim peb thiab peb zoo ib yam Vajtswv. Kuv xav caw koj rov qab los nrhiav Vajtswv tus uas tsim koj. Vajtswv xa Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no tau 2000 xyoo dhau los lawm. Tswv Yexus yog Vajtswv ib leeg tub, nws los tuag saum ntoo khaub lig, nws muab nws cov ntshav them koj li kev txhaum. Koj txhob mus them koj tej kev npam kev txhaum lawm. Peb raug qhia tias peb yuav tsum mus them peb tej kev npam txhaum. Hnub no kom peb nkag siab tias Tswv Yexus tau them tag nrho saum ntoo khaub lig lawm. Hnub no yog koj ntseeg nws, hloov siab, lees txim, tos txais yuav Tswv Yexus, txais nws los nyob hauv koj lub neej, koj yuav tau lub neej tshiab, lub neej puv npho ntawm txoj kev hlub, tau txoj sia ntev saum ntuj ceeb tsheej. Hauv Loos tshooj 6 nqe 23, vim yog nqe ntiav ntawm kev npam yog kev tuag, tiam sis khoom plig ntawm Vajtswv yog txoj sia ntev mus ib txhis saum ntuj ceeb tsheej. Muaj txoj sia ntev thiab lub neej puv npho ntawm Yexus lub npe, uas yog Vajtswv ib leeg tub txib. Cov kwv tij, kuv xav caw koj los ua Vajtswv li me nyuam. Koj thov Vajtswv raws kuv yam nram qab no. Kuv tau tos txais Vajtswv yam no 40 xyoo dhau los lawm. Vajtswv, kuv taij thiab thov txog koj. Kuv thov kev sib raug zoo los ntawm koj. Kuv thov lees txim rau koj hais tias kuv yog neeg txhaum. Thov koj zaj txim pub rau kuv. Kuv thov hloov siab lees txim ntawm kev txhaum. Ua tsaug Tswv Yexus, Vajtswv ib leeg tub, koj tau los tuag saum ntoo khaub lig, los ev kuv tej kev npam, los muab lus foom tawm hauv kuv lub neej, muab kab mob kev nkeeg tawm mus, muab kev txom nyem quaj ntsuag tawm mus. Tswv Yexus, kuv thov caw koj los nyob hauv kuv lub neej. Kuv ntseeg hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob. Kuv ntseeg hais tias koj muaj kev kov yeej ntawm qhov tuag los hnub thib peb. Kuv thov caw koj los nyob hauv kuv lub neej, cob hauv kuv txoj hau kev. Taij thiab thov ntawm Tswv Yexus lub npe, txij hnub no mus, kuv yuav ua thiab mloog koj li lus, yuav hloov siab lees txim txhua hnub, yuav ua koj li dej num txhua txhua hnub. Taij thiab thov ntawm Tswv Yexus lub npe, amees. Kuv nrog koj zoo siab, thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau koj, coj koj mus ntsib lub tsev so zoo, ntsib tus xib hwb zoo, qhia koj kawm Vajtswv txoj lus. Thov Vajtswv caw koj kom koj ua Vajtswv hauj lwm tawg paj txi txiv, coj kwv tij los ntseeg Vajtswv. Thov Vajtswv qheb ntuj ceeb tsheej, nchuav koob hmoov los rau koj. Thov Vajtswv kho koj li mob zoo kiag ntawm Tswv Yexus lub npe. Thov ntiab lus foom tawm kiag mus ntawm Tswv Yexus lub npe. Thov ntiab cov dab uas nyob hauv koj lub neej tawm mus ntawm Tswv Yexus lub npe. Thov kom koj ua koob hmoov rau koj haiv neeg, lub teb chaws uas koj nyob. Thov ntawm Tswv Yexus lub npe, amees. Ua Vajtswv tsaug, ua tsaug. Kuv vam thiab cia siab tias peb yuav tau sib ntsib dua. Niam xib hwb wb zoo siab tau ntsib nej. Ua tsaug Vajtswv, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws.